Kenapa sih? Bikin kok takut aja sih? Tadi ada hantu anak kecil kok. Hah? Tuh anak kecil. Udah deh, kamu minum dulu. Iya kok. Siapa sih? Kayaknya Risa nggak bisa ditanyain deh. Iya, kelihatan masih syok banget. Ya udah, kamu tidur di kamar tante aja ya. Yuk. Sebenarnya semalam kenapa sih, Riz? Aku itu kemarin ngeliat hantu tante di kamar. Serem banget. Sebenarnya Roy juga lihat penampakan. Tapi apakah dulu ada anak kecil yang tinggal di sini? Kayaknya sih nggak ada deh. Suara apa sih itu? Kayaknya suara dari kamar mandi, Tan. Kita samperin yuk. Yuk. Dikunci. Kak, di dalam siapa sih? Tante Lola. Tante Lola. Tante Lola. Tante, buka Tante. Tante Lola. Tante. Oi, ada apa sih teriak-teriak? Tante Lola apa? Dia dalam kamar mandi, dalam bahaya. Tante. Iya, Tante. Ya ampun. Tan, Tante nggak apa-apa, Tan. Ya ampun, Tan. Roy merasakan teror yang dialami Lola berkaitan dengan hantu anak kecil. Hantu anak kecil yang dia dan Risa lihat. Tapi Roy belum tahu siapa hantu itu dan apa maunya. Sampai akhirnya ada satu kejadian. Lah, kok Lokman nggak ada ya? Tadi perasaan aku taruh sini. Mana ya? Sini kali ya? Nggak ada juga. Nah, ini. Ada apa sih kok? Apa sih pada teriak-teriak? Tahu. Nih deh, Ma. Dengerin deh. Risa. Pasti ada sesuatu yang gak beres di kamar itu. Roy harus kasih tahu Karisa.
Jadi ada apa Roy? Sampai bangunin aku? Kak, dengerin ya kak. Kok, setel kok. Roy, itu apa? Anak kecil itu siapa? Kayaknya ini ada hubungan sama Karisa. Kenapa kak? Roy, sebenarnya sih aku punya kembaran. Namanya Aina. Tapi sejak kecil kami tidak pernah tinggal bareng. Aina tinggal sama nenek dan tante Lola di losmen ini. Dan aku tinggal sama mama papa di Jakarta. Aku sering ngajak mama papa untuk ketemu Kak Aina. Tapi papa aku bilang nanti aja kalau aku sudah besar. Sampai suatu hari Kak Aina hilang. Maaf kak, tapi Kak Aina menghilang satu umur berapa kak? 10 tahun. Apa hubungan seperti ini ada hubungannya sama Aina? Apa jangan-jangan hantu anak kecil itu kembaran aku? Berarti Kak Aina benar-benar sudah tidak ada. Mungkin Tante Lola tahu jawabannya kak. Ceritain ke aku, Tante. Sebenarnya tuh apa yang terjadi sama Aina? Sejak kecil, Aina itu mengalami gangguan mental. Makanya kamu dipisahkan. Kamu ikut mama dan papa kamu ke Jakarta. Sedangkan Aina tinggal di sini bersama tante dan nenek Utami. Hingga suatu hari Aina menghilang. Aina, nih tante bawain ayam goreng, tempe goreng khas buatan tante buat kamu. Aina? Aina? Terus, apa yang terjadi, Tante? Aina hilang kemana? Tante dan nenek Utami berusaha mencari Aina dan meminta juga warga kampung untuk mencarinya. Tapi tetap Aina tidak diketemukan. Sejak Aina menghilang, kondisi nenek Utami semakin memburuk. Ditambah setelah papa dan mama kamu kecelakaan. Tante, kamar yang dikunci itu kamarnya Kak Aina. Kalau gitu, kenapa kamar yang dikunci dan kenapa ada rendaman kembang dan juga air mawar di depan kamar itu? Iya, itu kenapa, Tan? Sebenarnya Tante berusaha mengelak sejak Aina menghilang. Banyak kejadian aneh di tempat itu. Tante selalu menyangkal kalau itu adalah arwah Aina. Karena Tante berharap Aina masih hidup. Kita keluar dulu aja yuk. Iya. Roy, kamu mikirin apa sih? Kak Aina kan udah meninggal. Jasadnya di mana ya, kok? Habis itu Aina meninggal karena apa, kok? Ya
Mana Koko tahu, Roy? Lu tanya langsung aja deh ke Aina. Roy, Mama sama Papa itu nggak bakalan izin kamu. Terus juga kalau kamu kenapa-napa gimana? Roy gak bakalan kenapa-napa Koko. Aku tenang aja. Tapi Koko ikut kamu ya. Iya. Udah yuk. Roy yang penasaran berusaha mencari tahu apa yang terjadi dengan Aina. Roy, kamu yakin? Ya aku udah yakin kok. Kalau Koko gak berani, Koko tunggu di luar aja. Biar Roy sendiri sini. Yaudah Koko di luar ya, jaga di luar. Iya kok. Kaina. Kita main yuk. Gimana kalau kita main petak umpet aja? Yaudah aku hitung sampai 20 ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kak, sebenarnya apa yang udah terjadi sih? Jadi